Isinde cebetshu inkondekazi ngethuba umzi wayo ugutyungelwa ngumlilo kwilali yakwaRhwapa kufutshane naseMatatiele eMpuma Kapa namhlanje. uManthakwana Tobiya ominyaka ingaphezu kwama-80 uthi ubeziphumlele kwigumbi lokulala xa eva ubushushu kwanevumba lomlilo. Ngelo xesha uye wakhwaza udade bomolokazana wakhe obehleli naye ukuba abize abantu. Xa ndiphakama ndithi ndiva inkhonkweni kwayapha ndiwe ingqondo yami isilinda esisikolweni. Ndiphuthi esilindeni esesikhulu xa nto ukuthi ikamre labantwana ivuliwe. Hayi ndangakalinga simile ke sisipentelana sam lokantakwana omncinci mathi ndivele ndathatha ngesiphangana ndajikijela le mikadala umnyango ungapha angimazi ngiyowela phi noba kwakho angimlandela ke kokwazula ntsini uzanele kusiyatsha apha endlini and ezidanakabaphaphangana kwindlela ngayo ubuhlungu kodwa Le nkondekazi ithi ibulela uThixo kuba kungekho mntu ulimeleyo nothe wasutywa kukufa. Elipomakazi lendlu litshela ngqongqa yimpahlana nje embalwa abakwazileyo kuyikhupha abahlali. Izicima-mlilo zibiziwe, zalandwa, zancanywa. Inkosazana yasebukhosini iye yakhupha inqwelo yayo iyokha amanzi kwaze kwacinywa ngayo. Abasebenzi bayo bathi sisebenza apha emreneni sidiliva amanzi, lesithunywe ngapha ngasedaweni sidiliva amanzi. Xa sesibuya siyabona kuyatsha yabo, then we came down here. Xa sifika ngapha sazama ukha amanzi, umlungu wethu wasivumela unisibhabha ngapha ukuthi sizoncedisa umphakathi sinise umzimba wakhe ukutsha. Nathatha itruck, we tried ukuthi ngayo yonke indlela ukuba sithele amanzi because bengekho umuntu ozoncedisa. Then saboleka itruck ngapha next door, saza ngapha safike sazama ukucima umlilo njengokubona. Izicima-mlilo ezakwamasipala umzekelo bezikhona beziphi? No, khona inkinga ngendlini yakhona nabantu bakhona siyazama ukuncedisana nabo abayingeni. Sendiyatsho nje abancedile bona kodwa ngelinye uhlobo abanceda ngalo. Basifikele late naxa befika bayaxelela ukuthi ngaphi they don't care. Bayenza le nto bayenzayo ukuthi kwenzakalani bakhuluma ntoni kanjani. Yo, so buti ndibona engathi ububhizi kakhulu phaya ekucimeni umlilo. Usifake kwi-risk kodwa ukwazile ukucima umlilo. Le ndlu lena bifanele ichili iphelile. Uziva njani buti? Ndiziva ndi-right is lo man ndincedile ndibe nosizo kumnye umuntu. Mhlambe ngomso uzabe ndimotshe abantu sekanye phaya ekhaya kuzabe kuthi ndiziva ndi-right man khona ukuthi ndikwazi ukuthi ndincede kwabantu aba. Okay. Ake sharp. So unto phaya xa nifika apha nifike exeshani kutshe exeshani lo msi? Yazi iwatch this ngayijona kodwa into endiyaziyo le truck le xa ikha amanzi it takes almost 23 minutes yabo ukugcwala le tanki. So suke pha 23 minutes azochitha then sayenza around 3 trips. Oh silapho nenze 3 trips. Okay, which is you can count 30 minutes plus 30, it's 1 hour 30 minutes ingakafiki lapha. Singena nayo ngoku thina sisenza 3rd. Okay. Abahlali bebesisifu ngumsindo ngokungancediswa zizicima-mlilo ezikumgama ongaphansi kwesithandathu kusuka eMaluti ukuya kwaRhwapa nasedolophini yaseMatatiele. Kutyholwa ngelithi kwiziko eliseMaluti bebengekho abasebenzi. Nanjengoko omnye eselifini omnye kuthiwa uye wafumana ingxaki emngxamisele ekhaya. Kanti kwiziko eliseMatatiele bekungekho zixhobo zokucima umlilo kwinqwelo yokucima umlilo. Ngelingeni bade bafika. Uceba waseward 6 usikhumbuzo Vikwa ubesisifu ngumsindo ngesehlo sokungancedwa kwabantu. Zimcaphule ethetha neziphathamandla elwela uluntu lwendawo yakhe.
xa kusetyenzwa kwa disaster kuzaba khona umuntu oselivini kungabikho umuntu ozaba stand by xa kuvela ingxaki ezinjengezi kuncedwa kanjani bengithethe efonini mama but usisi owalapha eNoxdor uziyele yena straight eMaluti wafika wathetha nawo lamantombazane eseMaluti naye uthi amxelele same thing kusuka enye intombazane ivele yathi yona idiniwe bathi bona bakwazi ukuqhuba itruck uthi nje bamphendule ngeattitude nje akake ecakile kwayona wesekhawuyisabele really kuba abahlali kalongo kuba sijonga ngezinye ngamanye amehlo kaloku thina singokhansela ukuthi kanti sisebenza kanjani xa kuzawuthiwa i-trucks zikhona but akukho driver enkosi na umntwana welikhaya uthi usola omnye bedlala ngomlilo kwesisiganeko kwenzekeni hayi mna ndive sekuthiwa umntana nam kutshisile endlini utshise njani uthiwa ulayite umlilo njani hayi ulayite umlilo phi ngaphakathi endlini ngaphakathi endlini kwabe sekwenzeka ntoni emva koko kwabe kutsha ngoba nerhasi beyilayitiwe nerhasi beyilayitiwe istofu irhasi istofu besilayitiwe naso okay umntana uvele wabasa nje watshisa nje istofu